My people, my people o, make una follow me see wetin person dey do person o. Make una follow me see wetin human beings dey do to their fellow human beings. The matter is still dey long. The matter never finish. Make una sit down, make I knack una the story, the way the matter take dey play. Yo, yo, yo. And May Edochie, dem dey live happily before. Is that what we think? Yes. That's what we think. Na wetin all of us know be that. But listen, something is definitely wrong somewhere. Something dey somewhere wey we no know. But dem say who no know, e go know. Now, Yo come out one day. E come tell us he don get wife and he don born pikin without telling his own wife for house. So when you hear, na so his wife hear for social media, abi? Yes. Now, when his wife hear, the woman decide not to follow am practice polygamy. She now put it for separation, which she succeeded. They give her separation. She and the man come separate. Inside this gbege wey May and Yo dey, trouble still dey for ground. Things no well. Wahala dey. When e be say May dey battle with am for very long time. But this guy wey dey call Yo, I come dey suspect am. E get wetin we no know about Yo. Because the time wey Kambili turn RIP, Yo Edochie refuse to mourn the pikin. E no gree mourn the pikin. My people, some sound small small word, e come dey sound for our ear. Somebody come in today, release some ogbonge information to me. I come surprise. Now I say, okay, let me relate this matter for una. Make una for sit down, reason now with me. And tell me if na true you believe or not, so that you go leave your comment for the comment section. But make I greet una first before we go enter inside this matter. Because una too dey important. I love you guys for the love and support for me. For women supporting women, una too much. Now, my people, make una dey listen to me o. Make una see wetin person dey do person o. Una good morning, afternoon, evening. Welcome back to my YouTube channel. I greet and salute all of una according to una time. If you never subscribe, abeg follow me hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. No forget, put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, make una dey like my video. My people, something dey for ground wey we need to talk about. Wetin be that thing wey e dey for ground wey we need to talk? Somebody relate something to me. He send me a very gbonge, strong voice message. I go play am tomorrow, because I no go do live today. Make una use una ear take hear am. He tell me something wey e surprise me. The matter come shock me gone. I come say, okay, ọ gịnị na-eme ebe a? The person come say, this one na confession. He said, wetin dem talk o. He say, Yo Edochie, Juju Ekwensu, and him papa. He say dem dey for cult. They belong to a society very strong together. Now, he said Yul Edochie get temple for e house. Yes. He say Yul get temple for e house. And dem dey renew that temple all the time with Obala red thing. Na dem take dey renew the temple. I said, okay. Now he come talk say, can't you notice something? I said, what do you want me to notice? He said, the thing wey I want make you notice, calm down, don't be in a hurry. I will point it out and I will show you. And you go take your eyes see am. I come said, okay. Wetin you want make I take my eyes see? He come send me some strong voice message. I go explain am for the language wey una go understand. Make una no dey in a hurry, please. Now the person come say, can't you see? I come say, see what? He say court gave Yul Edochie barring order. I said yes. And dem tell am say if he enter, he go go jail. I said yes. Can't you see say he dey insist dey enter? I said yes. He said every day by day, this man dey try to enter that compound by any means. I say yes, na true. Even when police don warn am, dem don carry am, dem don arrest am. Sotey e dey use ladder to dey climb. I say yes. He said, do you know what he's going to do there? I said no. He said the man get temple. He get juju. He get wetin dem give am wey he put for the house. Ofo dey for him hand. He said he get calabash wey he suppose to dey put red thing. He go buy something, he go put am. Every 2 months, every 3 months, suppose to dey feed that thing with blood. He say, but as he no get access to that house, because when he take leave, na the time wey Kambili take kpai. Yes, the time wey Kambili kpai, na that time he take comot. Okay, wey Kambili kpai, na him take leave. So he left in a hurry because dem call am from Enugu. Tell am say if you no comot for that house today, you go turn RIP. That thing wey e kpai your son go kpai you. So when he comot for that house, he run away in a hurry. So he no quick can collect that particular thing. He no fit collect am. So na now, e come dey dawn on him that, hey, I no collect that thing, no. I need to collect am now. Na im make you see dey force himself every day. Even dem give am barring order, dem dey beat am, dem dey arrest am. He still dey go. He want to go take him temple, because if he no go put that thing for that temple or he no carry am, he go end up kpaing. If this guy no fit enter that house, he go kpai. So for him not to kpai, he has to enter that house by fire, by force, or by crook. Yul Edochie, according to wetin the person tell me, he say e belong to cult. Bad secret one. And dem don dey tell am to bring another person. He say, but the person wey he wan bring now, it cannot be me. It cannot be male children, because male children have already protected with the blood of Jesus. Dem don cover me with their children with the blood. Other from him papa side, or for him mama side, or for those snake children side of Juju Ekwensu, they must bring somebody from their side. It's not going to be May side anymore. Because now May is aware. That's why he insists on that barrier. That say two leg will never enter inside this house. That's why he says every day, dey for Lagos. He wan enter house. He wan enter house. He dey do everything. Na cult wey he dey o. Na wetin I hear, I dey relate to una now. And dem dey threaten am say if you no go bring that thing, he go kpai. So he needs to go and get that thing from that house. And they say he buried that thing for underground in that house. My people, it's not a small something. It is a very big matter. You put your hand for something very bad and serious. Juju Ekwensu the gold digger, he put your hand for something bad that is very serious. Yes. So something is wrong somewhere. The person tell me say these three people belong to one cult. They are ready to do anything doable. They are ready to buy somebody right now. And somebody is ready to go down and buy. Who go buy? Who go go down? Na them. Go use their head to carry am. My people, this matter e don tough, e don red. Yo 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 put him hand for where e no fit comot him hand, and e need to pay. Now, another information wey I gather, they say they don tell am for that place say your second son is no go area. You no go fit do am anything, so don't try. Say that boy go buy you. Una see the problem now. That's why I no dey agree with the boy. He dey always dey fight with the boy. They say the boy head too strong for am. If care is not taken, na that boy go buy am. Guys, I go see una for my next video. Share this video. More secret is coming. Bye, guys.